Mae diolch yn fawr am y gwylio am y fideo hwn. Mae'r heddiw y 7 o mis Chwefror 2025. Felly pan yma, i mewn y fideo hwn, dwi'n mynd i arafu o gwmpas yn hagedig ynglyn â'r technoleg AI neu'r deallus crefyddol sydd yn perthnasol i'r gorchwil o'r OCR. Mae'r llythrenneg OCR yn ganllawio geiriau Saesnig Optical Character Reader neu'r darllenwr neu darllenwyr symbolau optig. Felly beth ydy'r rhain? Felly pan arth ni eisiau enghraifft i trosglwyddo llun o'r destun oddi wrth y llun i'r destun digidol, felly arth ni'n defnyddio yr meddalwedd o'r fath enw'r OCR neu'r darllenwr symbolau optig neu optigol i drosglwyddo oddi wrth y llun i'r ffurfioedd o'r destun digidol. Felly, yn erfol, pan dwi'n ymgeisio i defnyddio y rhain, dwi'n cyfod mae'r rhain yn yr mwyafrif yn weddol yn defnyddiol oherwydd mae angen i mi i gwneud llawer o'r gwaith ar ôl yr sganio i mewn yn yr llun, ar ôl yr drosglwyddo nhw i mewn yn y ffyrdd o'r destun i'w newid y destun oherwydd mae'r mor gymaint o'r camgymeriadau i mewn yn y destun. Ond i mewn yn y fideo hwn, dwi'n mynd i ymgeisio i dod hyd o'r un sydd yn ytrach nac i fod yn yr meddalwedd arferol i fod yn mewn corffolaethu technoleg o'r deallus crefyddol ac i darfod y bydd yr ansawdd o'r ymcariad o'r destun yn well nac yr OCR neu y darllenwyr o'r symbolau'r optig yn well nac yn yr un safon. Felly ar yr wefan yma gyda'r gyfeiriad o'r huggingface.co lle rydyn gallu darganfod pob math o'r modelau neu rhagdelwau ar gyfer cyfarweithiau pan rydyn yn eisiau i enghraifft i genedlaethol neu'r gwneud rhyw fath o'r gwaith trwy'r deallus cyfredol. Felly mae'r wefan hwn, yr prif wefan dwi'n meddwl ar gyfer yr modelau hyn neu rhagdelwau hyn ar gyfer deallus cyfredol. Felly, fan yma os ydyn wedyn yn archwilio ar gyfer y testun o OCR fan yma, felly mae gyda ni rhain ar gael yn hanfodranci o'r modelau neu'r rhagdelwau. Felly, fan yma mae gyda ni un wrth step fun gysylltod AI neu AI gyda'r enw GOT gysylltod OCR-2 ac wedyn mae gyda ni un sydd yn GOT OCR-2, un gyda'r llwyddwyd HF ac un gyda'r heb yr llythrennau hyn. Felly dwi'n wedi gwneud ychydig o'r archwiliad ynglyn â'r gwahaniaeth ac mae'n ymddengys mae'r un gyda'r HF yn bod yr un sydd wedi ei cyfathasiad yn arbenigol ar gyfer yr wefan hwn sydd Hugging Face. Mae'r llythrennau hyn yn cynrychioli geiriau Hugging Face. Felly, ar gyfer hyn, ar gyfer rheswm hyn, dwi'n mynd i dewis yr un fan yma ar gyfer Hugging Face fel hwn. Ac wedyn, os ydyn yn edrych ar y trwyddiad ar gyfer defnyddiad, mae'r hwn y trwyddiad yr Apache 2 ac mae'r trwyddiad hyn yn un sydd yn weddol cynatawl. Felly, fan yma mae gyda ni hyfforddiannau ar gyfer y llawrythiad ac hefyd yr mewnsefydliad o'r rhagdelw hwn ar y cyfrifiadau lleol ar yn gallu dilyn hyn. Ac hefyd wedyn, os ydyn yn torri'n ychydig i lawr, mae gyda ni y cyswllt fan yma ar gyfer yr argosiad ar gyfodau ar y Hugging Face. Felly nawr, os ydyn clicio ar
cyswllt fan yma i agor i mewn yn y tab newydd. Felly, fan yma yn gallu ymprofi yr dechllys cyfredol fan yma yn hytrach nag i llawrythio ar y cyfredol lleol. Felly, dwi'n mynd i, yn gyntaf, mae angen rhaid i ni i fod gyda ni rhyw fath o llun gyda'r destun. Felly, ar gyfer y destun, fan yma, dwi'n wedi morfio i'r wefan oddi wrth yr Llyfrgell Cymru, y Llyfrgell Cenedlaethol Cymru. Felly, dyma'r prif dudalen ar gyfer yr wefan ar gyfer Llyfrgell Cenedlaethol Cymru, ac os ydych chi'n clicio ar y tri bar ar y gornel de yn uchod, felly fan yma ydych chi'n gallu dewis yr dewisiad ar gyfer y cylchgronau. Felly beth dwi'n gwneud yn arfol pan dwi'n gwneud yr chwiliad ar yr rhongwyneb hwn yw dwi'n dechrau i lawr i'r blychau yn isod, lle mae'n dweud yn darllenwch gyfnodolion penodol fan yma, ac wedyn dwi'n clicio ar rhestr fan yma, ac wedyn dwi'n dewis yr cwchron dwi'n eisiau, sef er enghraifft yr un fan yma gyda'r enw yr ardd fan yma, ac wedyn dyma fe, ac wedyn dwi'n gallu dewis yr gyfnodolyn drwy'r torri lawr y rhestr yma, ac wedyn dwi'n gallu er enghraifft dewis yr un yma, rhif 1 oddi wrth yr mis Awst, yr 15fed, 1863 fan yma, ac wedyn dyma fe, ac wedyn os dwi'n eisiau i cyrchu y llun oddi wrth un o'r tudalen hwn, dwi'n gallu clicio ar y tudalen fan yma, ac wedyn dwi'n gallu tynnu i mewn. Felly, i tynnu i mewn, yn gallu clicio ar y llun fan yma yn y canol, ac wedyn mae'r hwn yn tynnu i mewn, neu yn gallu defnyddio'r chrod yn y canol o'r llygoden, ac wedyn yn gallu ymdreglio tiflaen fan hwn i tynnu i mewn yn fwy i mwyhau yr maint o'r llythrennau er enghraifft. Felly, fan yma, dwi'n mynd i'r cae y panel ar y ochr chwith ar gyfer yr cymwysiad, ac wedyn, fan yma dwi'n mynd i defnyddio'r rhod ar canol o'r lygoden. Felly, i tynnu i mewn, fel hwn. Ac wedyn dwi'n mynd i pwyso ar y botwmau shift neu symud, ac wedyn yr print screen neu'r argraffu sgrin fel hwn ar y bysell fwrdd. Ac wedyn, fan yma dwi'n wedi agor yr Microsoft Paint, ac wedyn dwi'n mynd i dewis yr ardal gyda'r destun fan yma, ac wedyn dwi'n mynd i de-clicio ar yr ardal fan yma, ac wedyn i dewis crop fel hwn. Felly ynglyn ar y gair Cymreictod ar gyfer yr gair Saesneg crop. Felly yn yr cyd-destun fan yma, yn gallu defnyddio er enghraifft yr gair cynydio yn ystyr o'r rhywun yn medu y cnwd, a rhywun yn cropio neu'n cynydio, neu efallai a rhywun yn gallu defnyddio y gair trychu i siopio i lawr, trychu i torri yr cnwd i lawr, neu torri y llun ar y ochr i lawr. Felly, dwi'n wedi trychu llun fan yma, ac wedyn dwi'n yn gallu acip fe i mewn yn y ffail. Felly, dyma'r ffeil gyda'r llun o testun fan yma. Felly dwi'n gallu ei llusgo mewn ar yr ardal ar ochr chwith fan yma, ac wedyn i'w ollwng fan yma. Ac wedyn dyma'r llun dwi'n gallu dewis un o'r dewisiadau fan yma ar gyfer testun anydr neu'r testun llwyddwyd. Ac dwi'n mynd i dewis yr un fan yma, sef testun
gyda'r lluosog o'r trychiad OCR fan yma, ac wedyn i bwyso ar y botwm i prosesu neu cyfarweithio fel hwn. Ac wedyn, fan yma mae gyda ni yr testun. Felly ar y pwynt hwn, mae'r hwn yr argosiad oddi wrth dillangad neu fersiwn ar gyfer yr Hugging Face neu gyda'r llysiennau HF i mewn yn yr enw o'r rhagdelw ynglyn ar rhwngwyneb fan yma ar gyfer defnyddiwr ar gyfer yr trosglwyddio o'r testun oddi wrth y llun i mewn yn y testun digidol. Felly, dwi'n canfod yr un oddi wrth taflu'n arall neu'r model neu rhagdelw arall, sef nid yr un ar gyfer y Hugging Face, nid yr un gyda'r llythrennau HF yn well ar fy gyfer i. Felly os ydyn nhw'n mynd i'r cyfeiriad fan yna, fel hwn, felly dyma'r rhwngwyneb oddi wrth yr rhagdelw heb yr HF i mewn yn yr enw. Felly nawr fan yma dwi'n mynd i gwneud yr un beth, sef i llusgo mewn y llun fel hwn. Ac wedyn i dewis oddi wrth y rhestr fan yma, yr destun ar gyfer yr OCR, lluosog yr trychwyd gyda'r ffefrydaeth yr un fan yma, ac wedyn i bwyso ar y botwm i ymroi fel hwn. A dyma fe. Felly, ynglyn ar y testun a sbenwyd ar y ochr dde, mae gyda ni rhyw fath o'r cyfrifiadiad i mewn yn y testun, enghraifft gyda'r olslais ac wedyn y gair Saesnig title, ac wedyn yr agor yr cronfach cyriog ac wedyn y cae cronfach cyriog. Yn amlwg, mae'r hwn yn dilyn rhyw fath o safon i mewn yn y ffurfiaeth o'r testun. Felly, beth yn union, felly, ar ôl ychydig o'r achwiliad, mae'r hwn i mewn yn yr ffurfiaeth gyda'r enw latex, LATEX. Felly, os ydyn nawr yn copio neu datblygio gymwysiad i mewn yn y blwch fan yma, a wedyn ei copio neu datblygio, felly ydyn yn gallu defnyddio yr wefan fan yma gyda'r cyfeiriad tlhev.org LTX preview fan yma, ac wedyn ydyn gallu gludio cymwysiad i mewn fel hwn. Ac wedyn, os ydyn nawr yn clicio ar y botwm yn isod ar gyfer ragolwg fan yma, y preview fan yma. Felly, dyma'r testun. Felly, dwi'n sylwi mae'r teitl yr ardd yn diffygio oddi wrth yr rhagolwg. Felly, ar gyfer hyn, i mewn yn yr ffurfiaeth o'r latex. Felly, mae angen i ni, os ydyn ni eisiau i addangos y teitl i mewn osod yr llinell, sef make title fel hwn. Ac wedyn nawr, os ydych pwysio ar y botwm preview neu ragolwg unwaith eto, nawr mae gyda ni yr teitl hefyd. A dyma'r destun gyfredydd trwy'r rhagolwg ar gyfer yr ffurfiaeth o'r latex fan yma, LATEX. Ac hefyd ar y gornel yr ochr dde yn uchod, mae gyda ni llestr o dewisiadau fan yma ar gyfer y gweithredydau, ar gyfer y gorchwilion i wneud. Felly, ydyn ni'n gallu llawitho hyn yn yr amrywiaeth o'r ffurfiaeth. Enghraifft, i mewn yn yr testun tarddiad latex neu amrywiaeth o'r ffurfiaeth neu ffeiliau eraill hefyd.
Felly dwi'n mynd i llawrithio yr un yn y ffurfdaeth o'r PDF fan yma. A dyma fe, yr un destun fan yma. Felly, ynglyn â'r ansawdd o'r cychwyddiad oddi wrth y llun i'r destun, felly dwi'n yn deall, mae'r hwn efallai yn ymgeisio i ddweud mae'r hwn yr ardd, ac wedyn fan yma mae gyda ni y rhanerchiad, felly dwi'n dyfalu mae'r hwn yn ymgeisio i ddweud yr anerchiad, ac wedyn ynglyn â'r destun arall, felly dwi'n canfod y testun hwn yn weddol yr dealladwy. Mae'n dweud wele eich garth o'r diwedd wedi ei hagor. Dwedwn eich garth nad ydym ni'n yn honni yr anrhydedd o fod yn dad i'r meddylfrydrych o'i chychwyniad, ei maint neu henw. Felly dwi'n canfod mae'r testun hyn yn weddol ar datlanadwy ac hefyd yn dealladwy. Wedyn, os ydyn nhw'n dychwelyd i'r testun greiddiol oddi wrth yr wefan yr Llyfrgell Genedlaethol Cymru, felly dyma'r testun greiddiol, ac wedyn fan yma unsod, yn uchod mae gyda ni y cyswllt ar gyfer y testun plaen. Felly nawr, dyma'r testun plaen. Os ydyn yn gosod yr dwy testun ar ochr gyda'i gilydd, felly, enghraifft, os ydyn edrych ar y geri hyn, oddi wrth y testun blaen, oddi wrth yr Llyfrgell Genedlaethol Cymru, mae gyda ni geriau gan gyf, ac wedyn elion gyda'r llythren gyda'r acen, enghraifft, mae'n edrych fel yr acen yr didol nod gyda'r dau bwynt neu dau dot uwchben yr llyfariad felly os ydyn dychwelyd i'r testun gwireddol, mae'r hyn yn dyled i bod yr llythren ell gyda'r llythren i, ellion telwng, yn ytrach nac elwon neu elion telwng, ellion telwng. Felly nawr, os ydyn edrych i mewn yn y testun oddi wrth yr OCR neu darllen o'r symbolau'r optig oddi wrth yr hugging face, gyda'r enw o'r taflun, sef yr GOT-OCR, sef yr un sydd heb y llythrennau HF. Felly, mae'r hwn wedi ei trosglwyddo i'r gar cywir, ond cyn hynny, yn blaenorol, yr hynny mae gyda ni gwall i mewn yn y gerau gan gyf, oherwydd mae'n wedi gosod yr gwaglau ar ôl yr llythren egg yn ytrach na'r tu flaen o'r llythren egg. Ond gwaethaf yr gwallau fan yma, felly dwi'n meddwl mae'n yn hynod o'r werth i ymgeisio i llawrithio ac i bensefydlu yr rhagdelw hwn oddi wrth yr hugging face, oddi wrth y taflun, sef GOT-OCR-2. Felly dwi'n mynd i bensefydlu yr un heb y llythrennau HF, sef yr un nad wedi ei cyflaswyd ar gyfer hugging face, sef yr un gyda'r cyfeiriad fan yma, huggingface.co/slides, step fan gysylltnod AI gysylltnod /slides, GOT gysylltnod OCR-2 tanllell ddim. Felly yn cynnar, wrth yn dweud wrth mynd i bensefydlu yr un heb y llythrennau HF, sef GOT-OCR-2 tanllell ddim, ond pan rydyn yn edrych unwaith yn y cod dantad fan yma, felly mae'n dweud mae'n eisiau neu galw ar meddolion oddi wrth yr model yna gyda'r cwda. Felly mae'r hwn yn angen yr cartyn NVIDIA os ydyn eisiau i rhedeg yr
y PyTorch gyda'r CUDA, a felly os ydych chi'n edrych ar yr taflun arall gyda'r llynedau HF fan yma ar gyfer Hugging Face, felly os ydych chi'n torchi i lawr i mewn yn y cod taddiad fan yma, mae'r hwn yn ychydig yn fwy cymathwyol ar gyfer defnyddiwr heb y cartyn yn fideo oherwydd fan yma i mewn yn y cod mae gyda ni gael 1600 i anbenodi yr ambolyn o'r device efo'r yn CUDA sef yr technoleg gyda'r cartyn yn fideo ond os yma'r CUDA ar gael ond os nad ydy wedyn i defnyddio yr XPU felly ar gyfer hyn, ar gyfer rheswm hwn, dwi'n meddwl mae'r taflun gyda'r llythyrau HF yn fwy cyfaddus ar gyfer fy'r cartwedd i heb y cartyn yn fideo. Felly, dwi'n mynd i dilyn yr hyfforddiannau i mynd sefydlu yr hwn, sef GOT-OCR-2.0-hf ar fy gyfrifiadur. Felly, fan yma, i mewn yn fy cricyn bash, i mewn yn y segwyn, dwi'n i mewn yn yr pregell ar gyfer y tafluniau, ar gyfer yr amgylchiadau rhithiol ar y cyfrifiadur hwn. Felly dwi'n mynd i greu un yn ychwanegol gyda'r enw'r o'r taflun fan yma. Felly dwi'n mynd i galw'r amgylchiad rhithiol hwn yr GOT-OCR-2.0-hf ac wedyn dwi'n mynd i creu yr amgylchiad rhithiol trwy redeg y gorchymyn Python ac wedyn gwagle ac wedyn namin M ar gyfer yr meddolyn i mewn yn Python sef y meddolyn gyda'r enw VEnv sef Virtual Environment neu amgylchiad rhithiol ac wedyn yr enw o'r amgylchiad rhithiol ac wedyn pwyso ar y botwm dodiad fel hwn. A dyna ni. Nawr, os ydych chi'n rhestru y cymwysiad, felly nawr, mae gyda ni yr pregall newydd fan yma gyda'r enw GOT neu GOT-OCR-2.0-hf. Felly nawr, os ydych chi'n eisiau i'r cysylltiedig yr amgylchiad rhithiol newydd, felly mae angen i ni i'r marchio yna fe, neu mae angen i ni i redeg y gorchymyn i'r cysylltiedig yr amgylchiad hwn. Felly os ydych chi'n marchio yna fe, dyma'r bygyllau dan y prif bygell ar gyfer yr amgylchiad hwn. Felly yn Iferon dwi'n creu bygell gyda'r enw def ar gyfer development neu datblygiad ac wedyn dwi'n ymborthio arno fe. Ac wedyn fan yma dwi'n gallu galw ar yr ysgrif i redeg i gysylltiedig yr amgylchiad rhithiol, sef mae'r hwn yn bodoli dan y bygell os ydych chi'n symud i'r bygell fan yma, mae gyda ni scripts fan yma, ac os ydych chi'n rhestru cymwysiad, felly ydych chi'n rhedeg yr ysgrif hwn neu'r ffel hwn i gysylltiedig yr amgylchiad rhithiol. Ond mae angen rhaid i ni i gwneud hyn gyda'r arwydd ar source ac wedyn gwagle neu'r dot ac wedyn gwagle ac wedyn yr enw os ysgrif fan yma. Fel hwn. A nawr mae'r gar GOT-OCR-hf1 i mewn yn y cyfrachau crwn yn cael ei wedi dod i mewn yn yr amgylchiad rhithiol. Felly nawr ydyn gallu dweud i'r plygell ar gyfer datblygiad neu def fel hwn ac wedyn ydyn gallu creu yr main.py fel hwn. A wedyn ydych chi'n gallu copio neu deblygio y cod taddiad fan yma ac wedyn i gleidio mewn sef i clicio ar eicon ar gyfer yr deblygio neu copio fan yma. Felly mae'r gyda ni yr amrywaith o diwylliad ar gyfer yr cod, mae gyda ni yr un fan yma ar gyfer yr cyngloi ar gyfer yr testun plaen neu anadur neu yr un fan yma ar gyfer yr testun i mewn yn y sypyn neu'r un fan yma ar gyfer yr testun fyfyrdwyd fel hyn. Ac hefyd mae'n gallu
trosglwyddo yr llun o'r cerddoriaeth neu'r nodediad o'r cerddoriaeth ar yr tudalen i'r cyfrdaeth dwi'n dyfalu o'r mae'n dweud fan yma o'r PDF text neu math pics neu matplotlib neu ticz neu barofio neu pie charts. Felly os ydych chi'n eisiau i'r trosglwyddo lluniau o'r cerddoriaeth i'r rhyw fath o ffurfrdaeth digidol ydych chi'n gallu defnyddio yr rhagdelw hwn hefyd i wneud hynny drwy'r deallus celf wneithpwyd. Ond yn gyntaf, dwi'n mynd i diwys yr un fan yma ar gyfer yr cyngroiad o'r testun blaen neu anadarn sypynwyd. Felly, dwi'n gallu clicio ar yr eicon i gopio neu datblygio fan yma. Ac wedyn yn ôl yn yr ffeil ar gyfer yr main.py, dwi'n gallu clicio ar y botwm ar y dde i glidio mewn fel hwn, fan yma. Ac wedyn i acip y ffeil. Ac wedyn ynglyn ar yr lluniau tarddiad ar gyfer yr rhaglen hon, mae gyda ni dau llun fan yma oddi wrth wefan yr huggingface.co fan yma. Felly, dyma'r lluniau fan yma. Gyntaf llun fan yma. Ac wedyn yr ail fan yma hefyd. Felly, i rhedeg yr rhaglen hwn ar gyfer cyntaf tro, felly dwi'n meddwl ar yn gallu defnyddio lluniau hyn oddi wrth y rhyngrwyd. Felly nawr dwi'n mynd i ymadael oddi wrth y ffeil fel hwn, ac wedyn dwi'n mynd i rhedeg yr gorchymyn Python main.py, ac wedyn i pwyso ar y botwm ddyddiad fel hwn. Ac yn union sydd, mae gyda ni y neges gwallt yn dweud does dim unrhyw maddolyn gyda'r enw transformer wedi ei darganfyddiad. Felly mae rhaid i ni mynd sefydlu hwn i mewn yn yr amgylch cyfreithiol hwn. Felly os ydych yn edrych ar y wefan pe.org ac yn gwneud yr chwiliad ar gyfer y transformers, felly dyma'r modelyn yr yn eisiau. Felly, i mynd sefydlu hyn, mae angen i ni rhedeg y gorfyn fan yma, pip install transformers. Felly, dwi'n mynd i gwneud hyn yn ar, sef pip install transformers, ac wedyn pwyso ar botwm ddoddiad fel hwn. Felly nawr, ar ôl o 2 munud, mae'n wedi gorffen yr sefydliad o'r rhefygell anghreidiol, sef transformers ac hefyd pecynau ychwanegol anghreidiol. Felly nawr, os ydych yn awredig y corffyn fel o blaen, sef Python, ac wedyn main.py fel hwn. Felly unwaith eto, mae gyda ni union sydd neges gwallt yn dweud nid ydy'r torch wedi ei diffinwyd, felly mae'n angen i ni hefyd i mynd sefydlu y llyfrgell ar gyfer torch. Ond yma, os ydych chi'n edrych ar y neges gwallt unwaith eto, mae'n yn crybwch yr enw torch fan yma, ond hefyd yr enw PyTorch. Felly pa un yw mynd sefydlu oherwydd os ydych chi'n edrych ar yr wefan pe.org, mae gyda ni dwy taflun, un gyda'r enw torch ac hefyd un arall gyda'r enw PyTorch. Felly, os ydych chi'n eisiau i mynd sefydlu yr PyTorch, mae angen rhaid i ni i rhedeg pip install PyTorch, ac efo torch mae'n pip install torch, ac efo y rhif cythangad ac efo torch mae'r hwn 2.6.dim, ond ar gyfer PyTorch mae'r 1.dim.2. Felly, os ydych yn ymdreglio i lawr ar y tudalen, felly nawr ar gyfer y disgrifiad o'r taflun ar gyfer y PyTorch, mae'n dweud ydych chi'n wedi ymgeisio i mynd sefydlu PyTorch
yr enw'r o'r pecyn ac ar hyn ac ar PyTorch yw torch. Felly mae hwn yn dweud mae angen rhaid i ni i defnyddio yr gorchymyn hwn, sef pip install torch. Felly, ar gyfer hyn, dwi'n mynd i rhedeg o gorchymyn pip install torch fel hwn. Ac nawr, ar ôl odeithu yr 3 munud, mae'r llyfrgelloedd anghredol wedi ei sefydlyd. Unwaith eto, dwi'n mynd i rhedeg y gorchymyn, y Python, gwaglau main.py, ac wedi'n pwyso ar botwm dodiad. Felly, ar gyfer hwn, os ydyn ni'n unwaith eto yn adolygu yr ffeil main.py, ac wedyn, os yr nawr yn mewnosod y llinell i mewnflorio yr llyfrgell torch fel hwn, ac wedyn ac ymydal, ac wedyn nawr, oherwydd os ydyn ni'n rhedeg gorchymyn pip show torch, fel hwn, mae'r hwn yn gwirio, mae'r llyfrgell torch wedi ei sefydlyd, ond mae'n angen rhaid i ni dim ond i mewnosod y llinell i'w mewnflorio i mewn yn y codtadiad. Nawr, os ydyn ni eto yn rhedeg yr gorchymyn Python main.py fel hwn. Nawr, mae gyda ni yr neges gwach arall. Felly, mae'n e'n dweud, un mewn y neges gwach fan yma, mae'r pwynt gweriad ydyn yn gallu neu ymgeisio i llwytho. Mae gyda fe yr fath o'r rhagdelw gyda'r enw GOT o GOT-OCR-2, ond nid ydy'r llyfrgell Transformers yn gydabod y pensardaeth hwn, felly fe alla hyn oherwydd mae gyda ni rhyw fath o gwach gyda'r pwynt gweriad, neu'r fe all dillangad o'r transformer yn allan y dyddiad, felly ydyn gallu diweddaru y transformers gyda'r gorchymyn pip install ac wedyn namin uwchraddio neu upgrade transformers. Felly dwi'n mynd i prawfholi hwn yn gyntaf, sef pip install ac wedyn upgrade transformers fel hwn, ac wedyn pwyso ar y botwm dodiad. Ac wedyn ydyn nhw'n gallu alredig y Python ac wedyn main.py. Felly, fan yma mae gyda ni yr un neges gwach fel o'r blaen. Wedyn, ydyn nhw'n gallu cerchu yr dillangad o transformers, sydd y mwyaf ddiweddarwyd oddi wrth yr gorchymyn fan yma. Felly, ydyn nhw'n gallu rhedeg hwn hefyd. Cyntaf i'w gopio neu datblygu ac wedyn i'w gludo mewn, fel hwn. Ac wedyn pwyso ar botwm dodiad, fel hwn. Neu fel hwn. Ac nawr, ar ôl odeithu y 5 munud, maen nhw wedi dadsefydlu neu dadmewnsefydlu yr dillangad o transformers o'r blaen, sef yr un fan yma, sef yr rhif 4.48.3, ac hefyd maen nhw wedi mewnshefydlyd yr dillangad newydd yn llwyddannus hefyd, yr un gyda'r dillangad o'r 4.49.dev ddim. Felly nawr dwi'n mynd i rhedeg y gorchymyn pip show transformers fel hwn, ac wedyn pwyso ar y botwm dodiad. Nawr mae'n e'n dweud ydyn nhw'n rhedeg yr dillangad diwethaf, sef 4.49 Felly nawr ydyn mynd i unwaith eto a rhedeg y gorchymyn Python main.py fel hwn, ac wedyn pwyso ar y botwm dodiad. Nawr, mae gyda ni neges gwach arall sydd yn dweud mae'r device web
yn eisiau'r accelerate, felly ac mae'n rhoi yr cychwyn ar gyfer y sefydliad, sef pip install, ac wedyn i mewn yn y single defnodiau fan yma'r accelerate, ac wedyn yr fwy nag nod, ac wedyn yr rhif dillangad hwn. Felly, rydyn gallu rhedeg y gyfrwng hwn i sefydlu y dillangad cymwys ar gyfer yr rhaglen hon. Fel hwn. Yn gyntaf i'w gopio neu deblygio, ac wedyn i'w glidio mewn, fel hwn, ac wedyn pwyso ar yr botwm dodiad, sef i mynd sefydlu yr accelerate gyda'r dillangad ambynadedig o'r dydym, 26 dydym, fel hwn. Dyna ni. Unwaith eto i rhedeg cychwyn o'r blaen, Python main.py, fel hwn. Felly, anglyn ar safe tensors fan yma'r oddi wrth yr model neu'r rhagdelw, beth yn gwmws yw'r safe tensors. Felly, mae'r rhain yr dilladiau neu'r lluniaethau o'r data oddi wrth yr rhagdelw neu model fan yma. Felly, mae'r gair hwn yn dod oddi wrth yr etymoleg o'r Lladin tensor sydd yn cyfeirio at cychyrau sydd yn tiny. Mae'r rhanbarth o'r cychyrau sydd yn tiny, a felly yr un gallu dweud er enghraifft ar gyfer y gair tensors, a efallai defnyddio y gair yn Cymraeg sydd yn Cymreigdod fel yr tainwyr, oddi wrth y gair tiny, tainwyr, ac hefyd mae'r rhain yn diogel oherwydd mae'n hwn yr protocol neu'r bodd o'r defnyddiad sydd yn sicrhau y diogeledd o'r data i mewn yn tensors neu tainwyr hyn i mewn yn y modelau neu'r rhagdelwau hyn. Felly, mae'n rhaid i ni i achos ar gyfer hynny i gyflawni. Felly, rydyn mynd i dychwelyd yn hwyrach. Wedyn, ar ôl o GOT-OCR, mae gyda ni neges gwach arall sydd yn dweud mae'r llyfrgell pil yn diffygio. Felly, rydyn gallu mesaflu hyn trwy rhedeg y cychwyn hyn, sef pip install pillow. Felly, dwi'n mynd i wneud hyn nawr, sef pip install pillow. Neu os ydyn yn rhedeg y cychwyn gyda'r gair show yn ytrach nag install, felly mae'r hwn yn carnhau, nid ydy'r pillow wedi mynd sefydlyd. Nawr, os ydyn yn rhedeg y cychwyn, pip install pillow fel hwn, ac wedyn pwysio ar y botwm dodiad. Dyna ni, ac wedyn unwaith eto i alredig ac rhywun Python main.py fel hwn. Nawr, ar ôl wedi awr hanner, mae'r rhaglen hon wedi cyflawni, ond does dim unrhyw allbaniad o'r destun ar y sgrin, ac hefyd os ydych chi'n edrych i mewn yn y ffigell, does dim unrhyw ffel hefyd allbaniedig oddi wrth y rhaglen hon. Felly nawr, os ydych chi'n dychwelyd i mewn yn y cod taliad, yn edrych ar beth sy'n digwydd yn gwmws i mewn yn y cod. Felly, ar y llinell 21, ydyn galw ar gorfrig prosesor neu prosesydd neu cyfreithwr i ancodio yr allbaniad. Felly, dwi'n meddwl, os ydyn yn mewn ysod rhyw fath o'r amdwolyn i cynnal yr allbaniad o'r prosesor neu cyfreithwr fan yma, ac wedyn os ydyn yn allbanu hwn ar y sgrin fel hwn, efallai yn gallu dod hyd o rhyw fath o'r allbaniad oddi wrth yr rhaglen hon. Nawr, os ydyn yn equipo ffel unwaith eto, ac wedyn i'w alrhedeg fel hwn.
Ac wedyn, ar ôl oddeutu yr 3 munud, mae gyda ni yr allbaniad fan yma, i mewn yn y dulliad neu'r lluniaethiad. Yn gyntaf, mae gyda ni y geiriau reducing the number, ac wedyn RND quality. Felly, os ydyn ni'n edrych ar yr lluniau ar gyfer destunau hyn, ar gyfer reducing the number, felly mae'r hyn yn dod oddi wrth y cyntaf llun fan yma, sef y teitl, reducing the number, ac wedyn anglyn ar yr ail rhanbarth i mewn yn y dulliad R&D quality, felly mae'r hwn yn dod oddi wrth yr ail llun fan yma, sef y teitl o'r destun yma gyda'r geiriau R&D quality improvement, ond yn ytrach nac i arbennu yr holl destunau, yr holl cymwysiad i mewn yn yr testun yn y lluniau, maen nhw'n dim ond yn arbennu y gyntaf geiriau, felly os oes ni eisiau i datrys hwn, felly mae angen rhaid unwaith eto i dychwelyd i'r cod taddiad ac anglyn ar yr nifer o tocynnau, felly os ydyn edrych ar y llinell 19, mae'r hyn yn benodi nenfwr ar gyfer yr mwyaf rif neu'r mwyaf swm neu'r uchaf rif i fod o'r tocynnau newydd i fod yn 4. Dyma'r rheswm pam mae gyda ni dim ond yr mwyaf swm neu'r uchaf rif i fod yn llai nac neu'r i cyfartalu gyda'r 4. Felly os ydych chi'n eisiau i cynyddu neu'r i mawrhau yr niferau i mewn yn y allbaniad, niferau o'r eriau i mewn yn y allbaniad, mae angen rhaid i ni eraill i newid yr nifer hwn o'r 4, dim ond 4 i enghraifft 4,000 ac 96 efallai, fel hwn. A wedyn, ac efo y trydydd llun, ydyn ni'n gallu mewn ysod llun ar gyfer y testun oddi wrth yr cylchgrawn, yr ardd, enghraifft. Felly, os rydyn gallu ddisgo y llun i mewn yn y bygell fan yma, felly dyma'r llun o'r testun oddi wrth yr cylchgrawn, yr ardd. Wedyn nawr, os dwi'n yn copio yr enw'r o'r fel fel hyn, ac wedyn i'w glido mewn fel hwn, ac wedyn i osod o ddodiad .png neu png fel hwn, ac wedyn i ychwanegu yr image 3 i mewn yn y rhestr yn ei ddilliad o'r lluniau ar gyfer yr cyfreithwyr neu'r prosesydd fel hwn. Ac wedyn nawr, os ydyn yn acibau fel, ac unwaith eto yn aredig un gorchymyn, fel hwn. Felly nawr, ar ôl oddeutu 5 munud, mae'r rhaglen wedi cyflawni. Felly fan yma, mae gyda ni yr allbaniad yn y ffurf o'r dulliad gyda'r 3 cydrannau neu elfennau i mewn yn y dulliad neu lluniaeth, ac yn mae gyda ni yr destun oddi wrth y cyntaf llun, ac wedyn yn y canol ar ôl hynny mae gyda ni y destun oddi wrth yr ail llun, ac yn trydydd mae gyda ni y destun oddi wrth y trydydd llun yn Cymraeg. Felly os ydyn edrych i mewn yn yr destun oddi wrth y cyntaf llun, mae'r hwn yn dechrau gyda'r geiriau reducing the number of images, ac wedyn mae'n terfynu gyda'r geiriau when you're planning to sell in a template, or when you're planning to sell a template. Felly dyma'r terfyniad o'r cyntaf cydran i mewn yn y lluniaeth. Wedyn ar gyfer yr ail cydran neu elfen, mae'n dechrau gyda'r geiriau R&D quality improvement, a wedyn mae'n terfynu gyda'r geiriau comments to the Quality Council, QEP.OP, ac wedyn ar gyfer y trydydd llun, mae'n dechrau gyda'r geiriau, mae'n edrych fel yr ardd, ac mae'n terfynu gyda'r anturiem, gyda'r bylchau i mewn yn y gar anturiem. Felly os ydych nawr yn edrych ar y
lluniau o'r testun. Felly ar gyfer y gyntaf llun, felly mae'n dechrau gyda reducing the number of images, ac wedyn mae'n terfynu gyda'r geiriau planning to sell a template, ac wedyn os ydyn edrych ar llun, felly mae'n dechrau gyda'r geiriau R&D quality improvement, ac wedyn mae'n terfynu gyda'r geiriau fan yma o'r the Quality Council, QEP, ac wedyn OP, ac wedyn ar gyfer y trydydd testun, mae gyda ni hwn sydd yn dechrau gyda'r gar, yr ardd, ac wedyn mae'n terfynu gyda'r geiriau os anturiau. Felly, ynglyn â'r allbaniad o'r testun yn y ffurf digidol, felly mae'r amser hon, rhaglen yn allbynnu geiriau i gyd oddi wrth lluniau, ond gyda'r iaith Cymraeg, mae'n edrych fel mae gyda ni gwallau i mewn yn bychau i mewn yn y testun, i mewn yn y geiriau. Nawr, fan yma, ar ôl ychydig o'r chwiliad, mae gyda ni y canlyniad sydd yn ychydig yn well. Enghraifft, os ydych edrych ar y gar fan yma ar gyfer yr elion, felly dylai y gar hwn i fod yn ellion a trachnag elion, ond mae'n arddangos fan yma fel elion. Os ydych yn cymharu hwn gyda'r allbaniad arall o'r blaen, mae'r hwn gyda fe y bychau, ond nawr, os edrych ar un fan yma, y dillad gyfer yma, felly mae gyda ni argosiad heb y bychau. Felly mae'r hwn yn well nag o'r blaen. Ond sut roedd ni'n wedi dod o hyd o'r canlyniad hwn? Felly os ydyn ni'n dychwelyd i'r codtaddiad, sef yr main.py, fan yma, felly dwi'n wedi ychwanegu y parametr unwaith yn y llinell 12 fan yma, sef yr un ar gyfer y parametr gyda'r enw fformat neu ffurfrdaeth yn cyftalu i true neu wir. Ac wedyn, yn ytrach i cyfreithio ar tri llun, dwi'n benoddi dim ond i cyfreithio ar yr un llun fan yma, y llun 3. Ac wedyn, pan ydyn ni'n gwneud hyn, felly mae'r hwn yn allbynnu yr testun i mewn yn y ffurf o'r ffurfrdaeth o'r latex, L-A-T-E-X. Felly, os ydyn enghraifft yn gallu copio neu debygio yr allbaniad yma, fel hwn, ac wedyn i mewn yn yr notepad, os ydyn ni'n gallu gludo mewn, ac wedyn ydyn ni'n gallu godi ymaith yr enghraifft cronfach petriol ar gyfer yr dillad neu lluniaeth o'r data fel hwn gyda'r dwbl dyfnod ac hefyd yr un ar pen arall hefyd fel hwn. Ac wedyn, ynglyn â'r data, oherwydd mae'r hwn wedi ei mynd osodwyd i mewn yn llunyn, felly mae angen i ni i droi dwbl o slice i fod dim ond y single o slice fel hwn. Double all slice i fod dim ond single all slice fel hwn. Ac wedyn hefyd, gyda'r all slice n ar gyfer y llinell newydd i mewn yn latex, mae angen rhaid i ni i adael yr gwaglau ar ôl yr all slice n ar gyfer yr llinell newydd fel hwn. Dyna ni. Ac wedyn nawr, os ydyn yn copio neu dybygio data hwn, ac wedyn, os ydyn mynd i'r rhyw fath o'r trosglwyddwr neu'r golygwr ar gyfer latex, yr un enghraifft yn yma ar y cyfeiriad o quicklatex.com neu quicklatex.com,
Ac wedyn, os ydyn wedyn yn geidio mewn yn y blwch fel yma, oherwydd i mewn yn yr wefan ac efo latex o blaen, roedd gyda fi trafferthion, felly dyma pam diwysais i yr wefan arall ac efo hwn. Ac wedyn, nawr, os ydyn pwyso ar y botwm i render, neu'r yn y geri Cymreictod, ydych gallu defnyddio y gair yr cynrychioli gyda'r blaendodiad cyn, ac wedyn gyda'r y gair drychioli fel yr edrych i mewn yn edrych, neu rhyw fath o'r ffyrdd edrych, ac wedyn yr ongdodiad ioli, cynrychioli i render, neu ydych gallu defnyddio y gair hefyd gweddeiddio gyda'r gair gwedd neu gweddi, ac wedyn yr ongdodiad eiddio, gweddeiddio. Felly, ydych gallu pwyso ar botwm hwn i cynrychioli neu i gweddeiddio fel hwn. Ac wedyn mae gyda ni yr asbaniad fan yma'r yn isod. Ac nawr, os ydyn yn cymharu dau testun, yr un yn uchod sydd yn asbynwyd oddi wrth yr AI neu AI neu yr dealltwriaeth wneithpwyd ar ôl yr cyfraith o'r OCR neu'r darllenwr symbolau optig. Felly, yr un yn isod oddi wrth greiddiol. Felly, ydych gallu gweld mae'r rhain yn hynod o'r debygol i'w gilydd, gyda'r un yn uchod, gyda'r un fath o'r prif rhennau ac hefyd y bach rhennau, os yn ei edrych er enghraifft ar y gair weleu fan yma ar y brig. Felly, mae'r gair hwn yn hollol i mewn yn y prif rhennau. Ac hefyd mae'r lleoliadau o'r brawddegau ac hefyd y llinellau ac hefyd yr gerau yn edrych yn tebygol iawn i mewn yn yr ffurfryddaeth. Felly, y rheswm ac efo hyn yw oherwydd yn defnyddio yr ffurfryddaeth gyda'r enw o'r latex, LATEX. Felly ar y pwynt hwn, dwi'n meddwl mae'r fideo hwn yn digon hir. Diolch yn fawr am eich gwylio. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau ac yn ei darlunrod yn defnyddio. Peidiwch ac anghofio i tanysgrifio ac i cyfrannu ac i hoffi. Tan y tro nesaf, gadwch yn saff ac yn iach, a hwyl.